tu baholo tulongonai asa marutung marbulia dinasarak tabi dohot monubi saibir matodi molo maol pedalami borak pesi porsagopi udang mabiar hodisi. Kita tulau lata di salani di tasaluk nata pasada marohata asa yasrohata majalo tuan godang ta amang parmusik nami Gabi mang gabi. pertarias nama Nauli mang nauli. nari jauh manugot narawatari di jauh manugot isok kami nomor dongat tubuh Gabi mang. markasi hoping karo-karo markana soksongoni baru nami baru hoping nang karo-karo markana pe do bere nami Olo mang. ngayas sadarohan nami asa mangido tuan godak kami Gabi. atong para musik nami Nauli mang nauli. ado si kami godang sapa-sapai mangido mahami godang alu-alu asa lulo damang ma tua matari bata ini raw namang aleo kasaluhut na namang kunggomi hita do pas-paso do tangiang asa nilean tiki na rin do arena torang baik damang Gabi ma mang gabi. Gabi jal hora sama. gabi mamang ngawe ko amang padole hami ma mola te matutu alulo damang ma tu situan na torok nang ak na makolong akin naliat na lulo na ro mga dopi ak kahulon nami Nauli mang. Gabi jal hora sama. gabi mamang patulo hali nami ma alulo damang ma tu waras patini hutaon nasa tatong di ramoti biak kaulau di bagas sesarion asa dengan mardala do dame na suburung banama Gabi jal hora sama. gabi mamang mula tema amang parmusik nami Nauli, nuai pe jalo nami ma godang mula-mulai sanggiat marmula nauli marmula na dengan Gabi, pinitan yang gabi. matare wata di hari sario bye mamang gabi mamang ebeko godang Gabi. sepa-sepa godang mula-mulai pada bang mat godang sopa-sopa ya sanggiat tali marsopa tamat terewata nang tulet naroloon nang akapangisi di hurap pe bye mamang Gabi mang. Maulati mamang ngabeko godang sepa-sepai Gabi, esok gabi. kami reading nomor dongat tubuh dot nomor boru asa pangidon nami magodang nami godang liat asa liat pagabiat par horasa dihamil kasaluhu na nang nomor hula-hula nang nomor boru bain mamang Gabi mang gabi.
hali dah, tulu hali. Tulu hali dah, tulu hali. tema Sarsawadi lihat keburu nami jolo 10 kami sana pasat time teman yang baru
Itulah. Jadi asa pakitik kita teh. Karena somal di taulahon di hita nomor dongat tubuh. Ibat to. Asa tapang itu eh. Jadi amang para musik nami. Gabi makabi. Tepak marme ama inna una tudal marme baru. Jal sana nami ang para musik nami. Oh, lamang Esok daw. kami reading nomor dongat tubuh badamang majo godang parme. Gabi makabi. Pajol hamu hawabat. Parjolo basian bonanya suhudon. Parjolo basian bonani hasuhudon. Oke. Iya. Mau lihat ya amang permusik nabi. Nauli makabi. Nasoni do di aparani ba. Opong no sidi ba. Tusoni be aparasi dole anggia. Naboy na tu terbaik kami. Iba dalata nama gido godang hita di serion las maroham. Sanggit matutu mamita asine bata. Tongki mai tu gula atim mai tu sira sidok botima yang kita. Jadi lasoni ba di hamu baru nami. Pasal kami pertikian tahu nak. Itulah.
Mga katulang di sororo hami ka boru bere ni si hoping narong se Kabupaten Derion. O maharoro nami di baga sa tikon akatulang kanatulang takas do di bere kamu boha akapargeling muna di baga sa tikon. Martamia kamu tutuhan ang giat tutu. Taba aka bilang-bilang di hami di pargeling muna. Jadi semua ni mahatan mulyate nabuhi si pasator na boha di kita bu. Ate. Tapos kama Okay. gabi majalah horas jadi mamer tutiki hita. Wala, bro. Wala. Alana hita do muna hasutan hita mo beliling hita mo mabain hatop. Akatulang akanatulang dison Roma hamin di naing marsoba. Ale di do rohaku di hita boru osobana olia nalas omma dalat tapas hato silas ni rohata. Mameri kita bertikian. Bahari taboru, nga? Gabi na. Okay na. Alai hata nama tua nama dokon akatulang kanatulang dan sudah puluh yang jadi belia dan sudah uhum nami pargil lemamu molotungpe si benon di tangan nami na so sedia molotungpe hola tulang nami na poso na boy ipasa tami las maro Gabi, amkor, gabi. gabe majalah horas jadi soni madi hitak kaburu bere songon dorok nakaning omma sobana omma liat na jala omma dalat tapasaton silas ni rohata parmusi nami Gabi manggabi. asa Roma hai marsoba tu raja ni hula-hula nami. Oh, Asa lama. Roma hai mga liat jong di puguni alaman ni hula-hula nami. Asa Grabe. Roma hami pasato silas ni roha nami. Baik ma musik na hobar Nauli. Gabi, gabi.
Ido pena tolak gugun nami di hami akka pargeleng muna di narohai mersoba 10 jari-jari persada simajujung. Uduk kami romar soba Tuhan muna akka raja ni hula-hula nami. Dan sudah puluh yang kau sakut jadi belia. Dan sudah uhum nami pargelengmu molotung pe akka tulang si bengon di tangan nami nasusa dia. Martamia kamu akka tulang akka tulang anggiat. Tuari neneng reo kita bay Tuhan akka gabi na niula sinur na pinahan. Di hami pargelengmu muna asaboy. Benggan sanon boy banon nami pasaton. Jala palason rohani hula-hulay. Jadi asa songon hatan na medua madokono nami akatulang niris men natibaho binay matu sale-salian. Oras ma hula-hulay na majalo nang songoni bargil muna na mga lean. Matutu. Asa haw ni sigala-gala may napacakitan ni si Zacchaeus. Tu dia pe hita na marhula-hula buru mga laka sa totong ma iramoti Tuhan ta Jesus. Matutu. Sahat sulu sahat matukot ya. Nunga sahat uhum nami pargeleng muna Tuhan muna raja hula-hula. Sahat may tagabian jala horas-horas. Matutu. Songoni mahatasan hami pargeleng muna pasat kami Tuhan muna raja ni hula-hula nami. Mau lihat mak di raja yang baru nami bere nami. Hatamu udah kabere amang boru na boru itoru jadado elek alai takas do dibere kami jala lasia do rohan nami diwe kamuna kamudo songon sobamunan nasatolok di gogo muna jadi sele karare yang boru nami kami petotong do mangido mertangiang to materi bata ima diaka papai namuna tuhami lek kamudo gogo do tikimuna nang secara materi be pasang apamu do kami. Saya sudah nami matu materi bata asyagi matutu. Dilihat Tuhan tadi hamuna gabena liula muna sinuru papa hamuna saya sehat kejang mamur muna nang akaber akapahopui saya totong mai lihat bata habis do nasihat Tuhan taya sa totong boy pistar dia hakena sida di pas sekolahan saya tangyo di bata ma tangyang do pangidoata. Sokon hatana matu ada madok ni hutur madaka kada kabing-ibing nungaro hamu tutu parsaba tu hami besangap hami hula-hula tabala sir rohanami bek kamu hut mardonga kebeng di sialani baru nami rasa sarade ibu hamu si asaro hami menabi hamuna Setabi tulang. Jadi di rohaku di hitan nomor periban mula udah ale audon boha bolo godang sabi-sabi nung saha mai maber kita tutiki alay nung dok kamu udah. Dos rohata. Gabi menjala horas. Tulang akan tulang. Sabi-sabi munay. Nung di jalo hami may. Sudi akatam yang munay. Nung ape may to abaran nami. Gabi menjala horas. Gabi ba kerajaan boruh balor hawabu pikir hamu udah kahami hula-hula dok partikian sehingga matutu tangnya Tuhan temate yang tete. Gabi tulang. Jadi tagi do ma godang tete. Gabi tulang. Amang permusik nami. Nang sipulon nami ma dua di godang nami. Hatane matu nama dok tinahon na bulat mual tio binai tupanuhatan. Ba mamang permusik nami si tio las padung mo tu asara. Sada dua tolu. Horas. Unakah hula-hula nami mereka sipulun. Anak kasih puluh hami membuat tadi godang nami. Omma pajon nami di haroromuna. Raja nami hula-hula nami mereka sipulun. Hula-hula na asal siapa simbolo sa mencalo paparno puta di harorona sida. Baru nami, hela nami. Terlumobi ma nogat tubuh nami na hurabot nami Asa di huto. paseo kamu na hopar terroni halulata. Anong dabaro ni tikrita jalan nung ngarot pajon ni raja namang baruta. Suang songoni ma di hula-hula nami raja ipasaribu. Ditulang mangihut nami raja sinaga doholingga. Ditulang nami raja nenggolan. Ditulang narabot nami raja situmorang. Dibona tulang nami raja habiahan. Bonani hari nami raja nebaho. Nang di hula-hula nami na martinulohon. Raja habiahan, raja siagian. Raja silalahi, raja habiahan, raja kukuk. Suang songoni ma na tuturi hutan ubok kami na siya pakabaru. Disombay tamang.
Narosel Libong. si Pulon las bangi mga katulang. Songoni mo na Imat sunar sa pagkabar. tulang nami si Hotang, si Tohang. Si Regar. Doratu Bonaniari, Bonatu Sinaga. Bonaniari Silaban. Tulang robot, manang tulang Hihita pangihut. Barboro. Ima Siburian. Paparna putra. Hula-hula naman hanggi. Tusok maita. Asa tazo ka hula-hula ta. Si Mamora, Lubis, si Topul, si Regar. Las mangihu mamo katulang. Nung masuk aka hula-hula mereka si Pulon. Alam nang la roba na hula-hula nami. Badamang ma godang stogu na huduli. Adalah mama katulang. Orang ka tabuhat. Bab, bab. Horas mama kerja nami hula-hula nami. Oh, oras bakar aja mi dulu lagi. Los bagi umamu, pulang kami Jawa Timur aku si Tohang, Bola Siregar, Bola Tula Sinaga, Bola Dari Silaban, pulang lagi umamu robot Siburian, hula-hula Pavalian, si Mamora, Lubis, si Topul, si Regar, Rasues kasu akau hula lambe, untuk orang baju kami.
Mababa Katulang. Tulang Nabi Siregar. Orang Tulang Siraga. Orang Nari Silaban. Orang Mayut Siburian. Nanggung hula Nami hula Pangolian. Si Mamora Lubis Si Topul Siregar. Mas Mababa Katulang. Tulang Nami Sinaga. Silaban Siburian. Sosoni hula Pangolian. Si Mamora Lubis Si Topul Siregar.
baru maemi si boru tinodoni rohaku boru si polo boru namora mora maro baru main nang lele binai mami nagabe sirokap ni tontiku do kamar lungga bisa ada solu di ngolungon Baher bang matangan aleina ale amar leho pasu-pasu tu amio anak kumu anggiat man ditumpak Tuhan marpino par jala gawe kami somo main nalele binai Dihita na barno tuhu. Ngamarende parumai do anak ta. Asal hehita. Los songodi do kasahutan nami be. Songodi boru. Bere nami. Nama kahorongi. Ngamarende. Asta bege suara nai. di ngolungon Hehita na kamarno tuhu. Ngamarende angin si korem. Angin si korem si opik do ngamarende on. Iyo. Baru main nalele binai mami nagabe sirokap di todiku kamar lungga bisa ada solu di ngolu-ngolu Baher bang matanganku aleina ale amar leho pasu-pasu Tuhamio anak komon kang giat man ditupak Tuhan marpinompar jalabe kami sogo main nalele songon bangga diri lapature lapao di hona di sana solu di sana solu di sana solu
Marumain na lele Soko panggati Bature Labao Sehora Tuhan marluga Di sana solu Di molu-molu Bahir bang matangan Ale ama Ale ina Le pas Tuhan iyon anak komon ang giat ma ditupak Tuhani mar pinopar jalagabe kami sogo Pagdating Labature Labao Sehora si sadaroga Dongan marluga Di sana suri Di sana roh Dua holong lungasara holong minang hologi dua rohanu ngadong di padomu Tuhani Nama dong aku gabe dong mekel dong susah Unang behita marsira Sabeleng di kampo holong Imaan Songo nama kaholong ihong ale rahasia ay nunga kubilo ay nunga hupilito Iko komadong aku ito Dong amadua Oh nama dong aku Satu dua. dong mekel dong susah Unang behita marsira Saleleng di tanoon aholong imaan songo nama kaholong iho Ale asurungan
Ai dunga hukono Ai dunga hupilito Iko komano aku iko Dong amatua Aholong imaan Sono makalong ihon Aleha suduna Ai dunga hukono Ai dunga hupilito Iko komano aku iko Dong amatua Kewatamu wali dia Horusa sude dingo luki Unang tinggal honau Ito hasian Holak kodok nadirohaki Cek Jai songoniro di hita saluhna tarlumobi di amanami do akka amat taraja song songoni do ngasahutan nami nadi pada duaon nang songoni hula-hula nami saluhunna onna malat lagu terakhir amang tarlumobi di hamu razani pamoron nami namak kobasi ulaunon ala onna malagu terakhir asa bersia-sia mahamu tarlumobi tu do ngasahutan nami ala onna malagu terakhir lagu ni yanak kota ala anak si Sarabor do hitain Hinto songani mabuah tu kita saluna Songoni marohaki dan namu sing Yung patangan ko Kapagos man ko Para na kabuduri Lupa kona dengan ibasa bidahan siang mandidiate uingoto karena kaburi tolong rohang Tuhan Songo di marohaki dan nabuba dan namosei yung patangan ko kapag umusman ito pada na kabuduri Ido dihita perhobas hasta bae persiapan Tokin nailo bersepakatan nama hita Hita ke perhobas Perlu mobi Yo di dalanon Sa di bajo tikar Sa arong mundulan non Hita bae tikar di dalan Hita ke boru Boru ni hasuhuton Sa iparaya dia tikar di ban aisun Sa siap-siap kita Mars pangano nama hita
Parsubang ijabuni opungan jusi burian. Raja nami ison arong dipatu pahami songop patau las ramuna imedina rohamu judang bertogu di laman nami ima pagur di sipanganon. Tusongon di peraja nami tipis marang nahapal na boy terpatu pahami sanggiat mamita matare bata dilihat di hamit pasu-pasu na saboy totong tuak kanan ragi tuak kanan lehet diulun na silah siroabu pasal ton nami palas rohamuna songon hatanya batu nama dok masih titi masih gopak golang-golang paharuk nam. Oti mana sosial raja di hula-hula nami amat tadi batama demang gogi pasu-pasuna. Matu jalak kita. Merdela maharotas. Alai perjolo ma cuci tangan baru harotas. Jadi asa bersedia kita si jalo dekke. Nabudari pengat Di pangiring-iringon na dihita, di bagasa sadarion. Ima tututin ang meramangudur hok kita. Di anak kota manjalo pasu-pasu perdongas sarepes Tuhan imarhite na pasona. Di bagasa sadarion, nengurutat tambatutu ada si habatahoni. Di sod dilas di rohanami, rohami hula-hula muna, marga si bulo poparna punami raja na baton. Pasahaton dek kesahat dek ketio, doho idah supaya lohot tuhamu raja na mangborami nang buru do helanami. Asang gia matutu marhite uloton. Asa Tuhan tabatotong na mamasu-masu di parrumah tangga di buruto de helatai. Asa dohonon na memang baru songon di do ni si tua-tua. Asa titim mana tinopa hudung lais di rumah. Otik susah di nebutar pasahat kami. Dek kesahat dek ketio, tuhamu raja ni mang baru nami saluhuna, amat tadi batama yang guna manggohi pasu-pasuna. Sidok boti mahami amang baru, tazalang mak dari jolota. Marga pasaribu, pasator dekke si budur mahamu budolok tusaruan. Naking Adi hamuna hata dongan nami parsolam. Di dokter di si Alarong do siya kasuhutom marga si bolon naso si alang jagal beli. Asabek kamu join nang di betu so. Walu halak inna walu halak. Obere doto boru. Paruaw le paruaw. Soroau hami tulangmu. Mabuan dekke si mudurudur do idahalas. Anggia ma pasu-pasu sa debata. Nasihat tonga-tonga ni huriai. Anggia mamajakon tod partod diomuna. Asa etur. Dapota pasu-pasu hamu. Jai saya udurat tu dolok. Sa udurat tu taruam ma hamu. Doh borukot. Songni do takka berekku saluhuna tumpe sosa sahu tahita di ahau di padanon sai sauduran sedema rohamuna sudehamu akka berekku bawa do boru doh akka pahopuku songni malas marohani badan las marohani tordimuna mangator dekke si tiu-tiu do idalas songni mada bere do toboru. Bojoson amannya ha ikaw ni parkibot. Ikaw ni apa rumas nami lain nami dihamu ama nami pangulang ni huria. Jadi songoni ma amang baru nami. Asa pikir hamu amang baru idan di supirta. Wah, arong do. Ado piamang Jadi- na urang di suhu parkasi bolon. Idahan do idahan. asta mulai jo Ikaw. mujal jo Baik kamu jo ikaw jo tu suhu Ngulungi. parkasi bolon. Pelantek kita Naso markota. Itu tutu amang baru. Gurang do pina sobat debatan ikan ni Boy di bata aman namin na marhabang so di Banua Gijang. Mauliate gudang ale Tuhan di sobahon nasa roha namin na pungutu julo niya dupamu. Ala asidot holong ni roha male Tuhan. Mangiring daging to dinami. Boy hamitol hasat ro di bagasan partikyanon. Ale Jehovah di bata aman nami. Tung takas ale Tuhan di bagasa partikyanon. Matselas roha nami ale Tuhan. Ima dinamajalo pasu-pasu parbogason anak ni
beriami. Tuhomale Tuhan hupasahat kami daging doto dinasida. Asa gabe biar mida Jehovah keluarga ninasida. Ali Jehovah debata namin ang marudod do peak kaulaw namion tu adat si habatahon nami o na majongjongi hami sa luhud na letuhan asa gugdami dohot las miroha hami ganug marsada-sada. Dibaga sa partikyano na letuhan rade si pangano do sinumo di julo niya dupan nami. Diboto hami takka sa letuhan pinatupa siya nasi dohot holong miroham do sa luhud na. Kapahon mapasupasumi letuhan na sa makoron gogo na baru tu daging dohot o dinami ganug marsada-sada. Si maroham dihamil Tuhan pasiat matangiang elelek namion na hupangasahok kami di bagasan buar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami. Amen. Martua mangan. Isi pangaron dawoy terpatu pahami lapang orat tahu kaserion sengkiak matutu tuhat tanah mas kemasui. Songon hatan nama Tuhan nama dok. Sititi masih kopak gulang-gulang paruk nam. Oti mana sesarian dawoy terpatai abat taribataban nama mas masuk. Matutu. Jadi dia mulai lagi, rasamu sa. Oke, silai dong kamu itu kata dong ani. Jiwa tu homa membagi joro tu sekamuna. Hor manada, teke mangkorai. Lalu pala horamu yamu akal beret tadi serabu kotan. Oh loh, terpama udah pula tambah tuh hai saya ada, saya bi goti lima anak. Ate, tadi perjuangan major sana ala seduga hari araro nomor lanon pasak bajo ulu ni deke tu perturan dua nakaning perturan dua isi perturan dua kamu penjala mau nggak sabe kan turun tolu omol dek turun tolu arok pertua lagi son. Gitu kan? Dak perturat tulu itu tong. Anda pipar huta-huta. Dak kada dapat hari arau kan? Baru tadi jangan bro. Oh, dapat ada pedak. Juga. Jadi omba persako Ulu nidek ke mau turun nami bolang panya sembiring. Marsa hijat tunga wola la di ho Satonga mate aulo mabikiri ho Dirayu ho mausai di pajono kontuau Lapa sudah hon hepeng na di dompeti Lapa sudah hon hepeng na di dompeti Nungahu koto na di bagas rohami Nalau meam budong bainong tua Unang akar di dongkong kota yang dimutual Manis di bibir doakan di dombi Manis di bibir doakan di dombi Jorama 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 Umar dongan dongoto Iki marie pengau Sono mahotuau Didiki susah Dao sianau Didiki susah Dao sianau Asik Ade
daga-daga. Yo. Nomor sada doho dia wito. Oke punya doho rahasia. Penampilanmu hamur juomu. Ute sapulu diau hasian. Penampilanmu hamur juomu. Ute sapulu diau hasian. Gadu pornyi sai busi sahora. Molo sopa jumpa sadari joto. Dai di gula bae di dila. Ai molo so di lampuku hoito. Dai di gula bae di dila. Ai molo so di lampuku hoito. Dang marga busawito, aku cinta kamu. Dan kata-kataku itu, aku sayang kamu. Hai kolak kodong, hiro hati. Bodoh butodo, saut dia. Bodoh gu pilih, narau dia. Horas. Jadi melihat temadi hamuna amang raja inat tasori bera nama kaholong yami thongon yak kahulula nami nang boru nami nang bibere nami. Melihat gudang dohon nami tu hamuna di siala di haromuna di gokodo jauh-jauh nami. Allah sibek kamu do tutu ima sinawat dalam mangrupi hami di laut nami sareon. Sanggiap matutu meminta asido horong rawani bata di was-wasu Tuhan ma akal nenulan tangamu dan sido bodima hata hamul dan nami Tuhamuna salutna akka donga sahutan nami alai ka amangat unang jotor mulak kamu arong dopes pai mota nalau macalo ada tita sian ulaulata mereka sibolon asa pai mahita ima songon ulos sian ulaulata omma pangeron nami tuhita salutna maulate. Emang baru si Hobing. Oh, Dia mah oh. Pasal tami tu hamu tulang ni halan nami bolo tu pesong orang Kalau hamu manggomak. lah semaruh hamuna raja apa hapar Oke. hudul. Baba tu sakura. Ang kembali bon. Siap besak kunai? Oke. Hudul mata di Temboru Betamuan Jadi songonima. Sampongon. Dihita nomor to. Ang pengantin, rinto doho si rolete. Alas pero hamunaka, di padumu di pasada Tuhan marhite pasu-pasui, mamuka pardoga saripio. Amangin ang rodo hamis atong ni huriata, dinalaho mambuan akka hata tangiang. Hata selamat, Tuhamuna dua secara khusus sama namin Pudiva, dina mangudurhon anak doho parumay muna tang majalo pasu-pasu pardunga saripio kan. Jadi roh mahamid ison dongammu PPR dongam ruas do parhalado mambuan hata tangiang ihut tusi adong banon nami songon lagu puji-pujian dalam talaho mandok muliat itu Tuhan aleso adorang suhu puji hami Tuhan sambil sumarede dohonon nami majote sepata dua kata Tuhamu doho tu pengantin dah jala oh kamu mau rinto doho roli alani pasatay matuhamu jo parjola teh ando hata majuhita nama jalo pamasu-masuon anak ko tak sebab sinjong untuk ay yang dia matutui gabi keluar kana bahagia gabi situoni di jolo tak lumobi ma di jolo ni tak inang loro kami tungang muna sa perempuan
masongon anggala dasar tak diso studi inang matiso ni studi nangi las marohamuna sauti manang susadiai inang las marohamuma saya ditapai Tuhan mari hamuna pasu-pasu saya lumobi ho inang nunga matua nunga tung maselas tulala roham mamangoli be siap pudah koloni do di dokoko inang Tuhan jadi tapi ma kesehatan di hore inang do ihamu amang tujulanon pepek kamu sa rumah tua sa irongan nagabi mana nyon bago may muno dongan muna sa boy dongan muna sa rumah tua masih suku-suku na nakinang lihat ma di Bagasan perpungut kasadarion di Ulaon pada datang panjalo pasu-pasu pada wasare peon anak guru ni huriai itu tutu di amanami opung di Badoli do ti inak opung di Boru marbika sian Ulaon ang panjalo pasu-pasu pada wasare peon anak siap pudemon itu lam tu belum nama saya siapa matang muhabla dua doh lai totong kunang perdalu joho magajari-jari permembo burkoda di toko-toko di huriat teh arong tepat ubah anggaran sonda biasa gudang otina non itu las parham pajaloi asa asim mai tu sirah tongim mai tu dula lau pakyomu sok-soni manang di anak di huria do guru di huria nang pajalo pasu-pasu pada masare peo satuan bolo kami amang doto buru nang pola gejang beda horon nami intina ingo majametani padida nadi bagas joronak kaningan imbateus sa pulsia ayat koromi buka mai pamasuk turam omba buhal muna dina mamukar buat angkane baru song kata nami kaningan adok anggaran sian huriai las manor rohamuna majalo soni mahata sian kami berhalado Mulia tema di Jehovah di Siala Lasni Rohata di Bagasan Partikenon. Jadi jepek nama dohonon molo di keluarga besar lai dohot itu ni bopung dipa selama mak nunga marhasohota benyon siap budang monon hata itu. Jadi dohon nama anggiah atarodol hononon hataon. Alana hampir setiap borong itu anggiah hubege tiuni suaram di lapo. Dan itu rohak kunian molo dia borong ikubo itu lapo. Dang mungkin dang boy roho tu gereja jadi saming kujonok domu sini. Dengi? Jadi roho anggi ada. Bagi jo tiuni suarami tu debat tadi ba. Unang holat tu akka dongan di lapo. Dingkat dotongi. Nda berbagi rasa doho akka dongan. Ale akan lebih tinggal ni bana. Molo dibagi ho suarami na tum tiui di tonga-tonga di bagas ni joran Tuhan ni. Alanang dia ngahot behon wain. Molo na jolo tiki metto hodo ditugu-tugu itu on dolai. Bolon wain ho nama manugu-nugu na sida. Alana kebetulan hodo di hutan dangi. Jadi positu tu rohana misya kuriai angkia doho di inang. Pahot tamu marohamu nang haporsyo muna. Asarap pita mangula di bagas di hurai. Dungi Tuhan nama masu-masu saluhud akka pardalanan ni ngolumuna nang ngoluta. Songoni maju hata sian kami amatu angginami si pangoli dohot inang. Mau lihat Urang Maria di ngolumi adong do Tuhani nasai mandongani ho unang peganggu ho dolok do Tuhan di lambungi yang loason maho adalah sasaya ho
Jala pesaku Tuhamu na dua secara khusus. Songon janjim tuau jala tutuhani ngadi hatawa namang sibu berutu nakin. Jala hubege musya nakiswarami luar biasa do ba. Baga do nakin di begi hamuan deukar itu lam masuk mahamuna dua ikon lamar bungaran itu. Jala itu janji. Molodang boy ho nang gua pala sahali sabulan berminggu nang gua pala sahali saminggu. Da boy do alusi jo aho. Boy. Da dang boy sahali sabulan nang gua pala sahali saminggu. Jala ho peto. Ikokodo nama mga juibana jala olo do ho iko manugi honibana ayo pa ke gereja. Ido kan? Asa sehat-sehat tamu, aso nang pola mabiar nasa parngolong muna. Jala janjim tuawi ima janji muna tu Tuhan. Tangyang nami sude akadongan ruas tubuan anak tubuan sibur maha muda. Tuhan memasu-masu di bagasat tangyang muna sinaka panerohamuna marhiteri sadarion saha rodi saliling-nililingna. Tuhan muna dua mamuse amang dohot toinang opudiva. Takas subereng cerita do nakinangon di bagasa parsahiton do pudi padulio. Apalagi di 2 mingguon jala hudok do nakin. Marhite ulos sadarion lam tu sehat nama. Jala ido nata ameton jala hubereng do nakin muse. Lam sehat. O pudi padulio do masuk tu gereja terus ngasai inna nakin. Hubereng ma ngasehat. Jala huji nakin bayan hudulan na di sini ku aladang tahap berajong jong inaraku nakin ahamalus na molo ulolas ni rohayamang ikuk jong doin na. Jala terbukti dui tangyangi lam tu sehat madoda opung doli amang da. Iya, lampas solhok matong dirim tu Tuhan martangya gomos anggat di pasu-pasu ma nasa ulau doh pagi domuna tarlumo bima di inang opu di paburu. Jala harorona meo mambona kasilas ni roha mambuana kahata pasu-pasu anggiak ma boy ipeop pamu di hanglohok kamu olak nyon saha arudi saliling-nilingna jalatang yang mi inang amang sadarion nung ngadalusi Tuhan anak muna siap pudani nung ngamambuan parumay mube atong ba manoktong nasida di bagasatang yang muda molosong onope hararo nami las maroha muna las maroha nidagi nang todi muna anggiak marsangap marbulia magor ni Tuhata jala lantar pasu-pasu mahita. Adorang rohami majalang upasahata mi matuhamu bonan ni hasuton nami. Lalu niuriata nang punguan PPR HKI na di Padanon ima dinarohamu mengadopi di pesta di pernikahan ni anak do paraman nami. Jala ibu kamu do tutu tanda dolas rohamuna. Ibu kamu do silas rohamunai berhitehon. Ima ede puji-pujian syatu hatai. Sangyat matutu songon darap munai gabe partarias semai itu pikiran ni ima pungdipa nang sonya anak departemen nami. Song di dipanggil watta. Jadi anak namion agak order bay namuka parbangan pasar peon. Habis itu tong do komas tujuan nami asa tong do imana marsaur di huriatai ima songon namang ihut tamuna. Nama ulaun ede puji-pujian ni pos ramu amang mastangnya kita asal tatong boy jalo tuhata bangihut di mana songon namang ulaun itu hata. Jadi hata baliton nami tumbuh mulak kamu raja nami aka ina sorry pada tu bagas muna senggek matutu amat teriwatan nama nangadang do pamatang muna sehat di jumpa aka keluarga di bagas lasiroha. Tu songon ibi pangadpun nami karaja nami las baroha muna las pamatang muna hidup bodi ma alai una ditermulak kamang ang dopes pay mata songon ulus na sian lahulata berkasih bolon harap roh harami ikut rapak bohitan non son akan apa mau ni sidok bodi ma hata mulutan nami itu punguan in na PPR nang akka ama nang amat apa deta bodi ba balate Neng rohami majalang muna ni hasuhu tondok calon pengatin badamang jola gugo kelas di roha doa.
Wait. Satu itu itu. No, no. Superbagason, ima bereni bay. Besiasi marohani Tuhan, saya tertua anak itu boru ngoni, donga musa rimba tua. Besi penggeng masa rimba tua hamu eda amang bau. Saya terhipas samuna meru sa pamatang muna. Ji arong dison ubok kami. Siap dus nirohata ring di situ suara. Tugula pe o benom muna otong di mapadia mueda tu sira pe asima padia muna. Bay majo sa ni hata siya kami dong amu arisan. Lihat. CU na dong di hutan tahun Naboru. Kebetulan Pangolion menjadi anggota CU na dong di hutan tahun. Sesuai dengan anggaran dasar anggaran rumah tangga. Adong dosi pasahaton sosial molo adong nama mangoli dang pula gajang bedok konoku jadi keluarga bahagia matu pengantin menjadi contoh di keluarga maupun di lingkungan masyarakat yang ada di sekitar ini tu Naboru amang boru sailam tu sehat nama tujuh lanon mulai ate. Marbuti kinggir-inggir marparbuwe kada badang alusima itu suruhan ni halaka mata molona oloho wasani lekot kada mata ringgit 10 dua lohot bitinta marbata dago deto saida go deto saida go deto saida go aleito dago deto saida go deto saida go deto saida go aleito. Amang si doli opale konon nani natada tui sele konon natung rupa na so tinada amang raja doli jaulo sinuk tumajo marga asa takas pino toma dago deto saida go deto saida go deto saida go aleito. Martutur mahita marhitihon anak kotaya teaka hapar hudul kamu mang nagabe hami mana gabe anggi par hudul muna mauliate madi tuhata mauliate manang di persaurat tadi begas sadarion apara sidoli hapar hudul Roma hami mada potok kamu di bagas partikianon marhitiho dia kaari nang salpu dinarora janya mangboruta mada potok kami hujalo hami do sinamu ni borutai jalan akaninga pedina marsipanganon rodo nasida mada potok kami di pasaha nasida do tudu-tudu di sipanganon dang puluk rohanami apara sidoli holak kami marparsaulihoni huingot tami mahamuha parhudul nami ima tulang ni helanami ala sisada boru dohita di boru nami i dakkolab boru nami boru sibulun boru sitohang mai bolo di adu pamuna alani upasatame do sauti nakisanu pajuhut asa martangyang matuhita tu amatta debata asa anggiat di pasu-pasu tuhatta keluarga nasida jala sioloi ajar nasiat tuhatta asa dohoron nami ma ditaringo sinamo nahu jalo hami gudang nakaning serejanya manggoruta hubagi hami mai sauti siak kamu tabbani jabar cuhuk naku pasatami tuhamu apara sidoli hapar hudul nami marga sitohang dohoron nami masongon hatani nama tua apara sidoli asa si titi may nasigop pagolang-golang pangarahuna molo tung songoni pejak barjuhu nakikupasatami dohot hubagi hami sinamot nagodangi tuhat tama yang kona manggohi pasu-pasuna yem matutu pasaha udah tiuk ma nang udah tiuk majo tiuk pasatami ma tuhamu hapar hudul mau liatin matutu terlumowi di tuhata terlumowi di partikian di sadarion imat dinaung
majalo pamasu-masuon bere nami doho buru nami. Siala nima dihamu para sidoli nami. Nungarohamu tutu pasahaton songon sinamo nagudangi ima sinamo ni burutta. Gabi. Ala nima dihamu tutur nami. Sayang giat matutu tujulan nyarion sinamo nong pinasaha muna tuhami nong di paulu ulai hamu sinamo ni buruttai tuhami. Dihamu tutur nami marga si Hobing. Marga si Bolon. Sa di pasu-pasu Tuhan mam gabi mana ni ulah muna jala horas angka azon mau. Haim matutu. Di siala nima songon hatani nama tua dohon nami. Ia bere namion sedia tutu mangalak buru bere namion tong doi buru ni tulang. Jadi siala nima dingna naung mangalak buru bere namion si Hobbing. Tu buru si bolon. Molo partubu memang buru si bolon duma. Alai molo dihami si tohang buru si tohang. Gabi matutu. Di siala nima apara si doli doan nami sa hudulan. Molo hamu di jolo hami ma di pudun. Gabi. Molo hami di jolo hamu ma di pudi nami. Mau lihat ya ma itu hatta. Say horas jala gawi ma terlumobi di bere nami di sun. Dinau majalo pamasu-masuon para dong sari peo. Say keluarga na berbahagia kamu tujulan nyareo. Hataki hata patujolo di alai kupasah ma tua mangda asa tumakas babauda pasah ma. Gabi dihamu donga tubuh nami marhitehon berekon do burutau. Gabi mah perlu. Jadi bolo songok kami medok baburu tohang go bolo di julu nami. Gabi. Jadi kami ma panudun hamu ma pangitubu. Anggia ma songon hatana jepeton sidohonok. Anggia ma pasu-pasu na siat tongani huria. Marhite pasu-pasu na siat tuhatta. Saitangi ma tuhatta. Matatangi akon elado boruon asanggian. Itu dapo sila seniroha. Amin. Jala sioloi ajar. Sioloi poda. Ni tuhatta doho si podo. Sioloi podatta. Pasungon ni do ni. Amat tapat di tanakin. Basai. Diukapi tuhatta ma. Lumobi. Pikiran ni berekon. Asa totong doho marsaor. Tujulo ni tuhatta. Asa tordapot pasu-pasu. Buruon do bereo. Soni masih dono kura. Rak manangyak komahita di burutau do di beretau. Gabi. Mau lihat permusik nami. Borhak mahami marjalang. Ima tulang ni hela nami hijalo titim marakup. Baik mamusik na partusi. Siakabi amang raja bolong. Siakabi mainang inang sori padang. Siakabi di kabuna otang adong asakuta. Naro tu pesta hujung di anak kami oh. Tugau dube kami dohot parporuon. Mada foto kamu dah tulang di pangonigon. Nanaing pakahaton di ping maraku pohon. Naruh du jodoh muda naliat kaloro. Bulung namar kapu bulung di simala sudah. Di jalo mati tim maraku di dok mahata pasu-pasu. Bagi peto bulat di
bima amang, amang raja bolon. Siapa bima inang, inang sorry padang. Siapa di kamu, naliat nalolo. Saya koras di tabege. Ulung na martapu, ulung di si malasuna, di jalo matiting marapu. Leleng kita mangolu, sa isakat ma, tupar horas ada, horas ma tutu, horas. Edo putu di bedo ho ibotoni ya tu ponope nungain tipis ni uluson say palma pinasuna lo tabay abang ma atatajo Ito, lay, ngalas rata sedero nate. Buat sapet orang, akatodok tanah tawat tang pero sude marlas ni roha. Atau ngamang boru, di baga sanang ro, nang tinodom ni anak komu, boru nami iman agabe parmemu. Sanggi emang boru dato, ito. Lam tu gajang na, lam tu sehat na pamatang muna. Hebat itu. Alana ito, nung abedi haholongi anak komunai nagabihela nami boru nami ajari hamu itu ajari hamu le kurang dope anggo di parrohaon badado ngatukuk matang aleng ko parrohaon bisa saja do orang alani tukpe dong mangulahon na susuman mangulahon na sala marpangaju mana boru dah marpangaju lain dah anggi ama marhitehon pesta sadaro pangodena komuna salam tugajang na murni lai salam tugajang na murni itu anggia ma asiran awat tadi bata boleh tetong padupa dia area kanan di ulau nading kan saya di pada tuhan tamak peran sedaging nak todita asa totong las rata soni ma sidok nami tu itu nami dohok lain nami gabi majalah rasul Pita mama, pita. Pargo sinami Gabi bang, gabi. aja bang musik nahabar tuh Oh lamang ano. Ulos pasamotor, ulos na uli sigat yang rapuon. Pasar hatok kumatuho ale sila sabot. Pasar hatok kumatuho ito binaribo. Palido at tutuhan, marhite-hite ulos pasamotor. Ang giat mahibas-ibas cara horas-horas, cara bengkeng saur matua hitabe. Anak minung agabe kelaku, boruk kinung agabe baru magembu. Marsia jua kita dia kana hurang, pature kita dia kana hurang denggan. Kapas hining maparsalisihan, mahula kong maholong nasihat Tuhan. Darahun maholong na marsika holongan, rapat udul kita tudolot tutoruan horas. Yaido ito yari sadadon nunga masalo pasu-pasu ho ito sa duron patay alani ito sa pajono ma diri tuhani asa totong inon na pangalulata
tasudi na hita ito. Jadi pesak pusada tuho ito. Palanod dodang na pala huboto hata-hata. Si matuamon dua sa uber nga matua dalam siap budan. Ikop maloma ho ito mga Diyo. Aka si matuamon na duon alana malusong kami akan nung najujuan ito. Murah-murado remas ate-ate ito dah. Jadi imajo tuho itakku burukku. Di hamu pa hela. Kung nasong dia pa pangalahon ni burukon unang marna loja hamulay. Mamuda ito mangaju burukon lae. Jadi hela jadi adong lupa hata si taban ala walan hamina dua nama ngulu doh si mata munon ba majo tabay hata Mula ating maperjulu tapos saat komat tadi kata. Di siaran ng nilehon na do. Ada nenggat di kita di sana do. Memang gulung gitu udah udahnya kami Bapak Tuhan. Adalah kami nama tinggal. Orde itu si Batuam, Doli maupun Boru sudah tua. Kau harus bisa mengurus, menghibur mertuamu dua-dua. Jangan sampai tersinggung mertuamu, jangan sampai nangis, jangan sampai sakit hati. Ya enangnya asa tadah itu buruni raja. Sangat baik si mertuami. Iko malolo mabuat rohani keluarga si hobing si mertuami. Angko Tuhan Bapak Muhammad rohani itu. Dainang dah. Kalaupun kau masih gadis, bebas kemana-mana. Sekarang kau sudah terikat. Apa tadi kata pendeta? Sohot, so dihapuskan hot di hatuau. Harus pandai, rajin ke gereja, dekatnya gereja ini ha. Dekatnya gereja. Masuki gereja, masuki kumpulan, masuki STM. Ikuti ada di simpungan Parna. Parna tadi udah banyak kan 70 orang, 70 keluarga. Jadi harus ikuti semua. Jangan sampai tersinggung mertuamu dua-dua. Jangan sampai tersinggung suamimu hela kami si hombing. Berilah jalan yang terbaik dan berilah istilahnya suka gembira. Jangan sampai menengok kayanannya. Nah itulah nasihat dari Bapak tuamu, kau tahu, cuma kami dua lah sama bapak yang hidup, lainnya sudah nggak ada lagi. Cuma keturunannya lah yang ada, anak bapak tuamu, semua anak semua. Ya, jadi begitulah kata-kata dari kami sama kawinannya. Dido di helanami si hobing, helanami. Nungatung dipilih tau buru namion nanaik, belum mu. Mulatung arang nasalah buru namion. Kamu udah rot kami mengalu-alu. Dan gak betul lain dok, itu kamu mengalu-alu. Bahaman doh nilai dok. Itu tuh, sirak bersebelum ini. Alai malu tuh kami doh mengalu-alu. Kami mah doh berunami. Benar dok kena kening. Penditat teman kita dok kedo. Bege tuh suaramu bege hamin nak. Atau jono yamu mah tuh deh, jono yamu tuh kan ini. Itu kamu punguan. Parna. Parne batu, gudang besok kan. Pitu puluh anak kini. Asa tadah muhelani Parna. Itu songo dia pe pangalahan ni baru namion. Unang helanami bertindak sendiri. Unang tumar kasih hobi pabuhamu. Tuhami dia dusuk pabuhamu nak. Dah helada. Nah, yesi marhani tuan. Saya dulu dilihat tuan sama dia muna. Nasi nita sitan ramu atau pamu di jadwal muna. Gabi jalah orang. Soni masih pas hataku. Tuhamuna helanami baru nami. Mau lihat keluarga muna. Asa anggiat mahot hamu tutu tibu mamarurak tutoru jala ribung mamarbulung tugijang. Daw mahamu mardak kau habirang jala gajang marating usiamu. Dinahu pasahat tamian nunduluson sahat madihamok kanauli saat nadingkani asa saat di solu masahat matuboten di Tigaras. Duku pasahat tami ulus nagajang onuro sirot isitor rabon
sahat mahamuhupang gabian, sahat ma nang tupar horasani. Parmusik nami, Gabi bang. asaw pasatami ulos sa leon. Bek kamu jauh musik na parhusi. Nauli bang. Tubuh alat jainan, tubuh si koru, tubuh anak koinam, tubuh amporu, asa marlu kamamu di sana sodu, mga lulu inariko dalam di ngolu. Sai got maho di hatu babambi tarik kon ha poso bambi tua pangalako malo malo maho boru marsia dopan marsia juga mahamu marsadaroha burju burju ho boruku Marsi matua asa tada mahoina boru ni raja tinggal honomu maboru hamina tua tuamo ainung ngaro berok kapi Nadino doni rohami Berhat maho Tiur malakabi Marang didi ape Marhuta hose Buk nyemak Pasah tami madar Madar hela magwarnya di Tatoba. Jadi ingot iberek ko nak kining torok ni hula-hula mi ka nakatulang musude dohot sian hami dohot sian hala amang boru. Ala songoni torok ni hula-hula tau depar roh hami beratik keburu maberengon namion. Ayo dobonommu. Berlopes. Lau suruh jak katulang muda. Jadi songon nani jak katulang muda kining rohahom mamar hula-hula. Asasawa katang yang nami dalas roha nami pasama. Madar di nagi madar tada matai dengan doa sia dengan di jaloh sama madar herai. Jadi asa terbaru amang baru ulus neta hatai. Jadi hita Peter bersedia hita sia. Sok kita Sada dua tolu opak li nami dihamo amang baru nami. Asa dohonon masongon ni dok nina tua-tuai asa ador haduk kama togu-togu ni lobu ador hati tima togu-togu ni horbo. Tengkeng maha mamang baru kusar matua di napa tugu-tugu pahopu. Sahat matong hunamar nini, sahat ma hunamar nono. Amang parmusi nami. Bek kamu majolo godang na naho parhusi. Bijalang na dulu nabi ma. Oke, mudur. Kau solok nama teh. Jadi songoni mamang borate. Roha lo mai kursi. Lo masih. Lo mai kursi lagi. Jadi songoni mahita suhu bolun. Boha hita. Songon man ho maksud jo kan. Berjulu maju syak kami teh. Au nang sudi. Untuk laiku dan kakakku selamat berbahagialah untuk kedepannya dan semoga apa yang diinginkan atau yang diharapkan semuanya bisa tercapai. Di bagasa pertikkan di habat aku naburju. Kami nama dok, jalan yang nami itu materi bata. Molutang yang nami yang dia magabe keluar kena bahagia hamu tujuh lano. Jadi si dohonok kutuho itu, au cela si tadaho kan? Molohoi batok kuna burju,
Rowli, sadarion, honong nga mamaki sanggol. Ingo tidak itu artinya molo di luar, ano di berko, molo dibuka nung say, ulau no di berko sangguli, bagak di. Alay molo di bagas, rudut, ibu tahu do rudut kan? Berjali-jali do sudah idang tabo temen ngudia. Alay molo di luar, bagak. Songon itu artinya itu ku na berkeluarga. Artinya molo dokpek karena orang menang na dia, dan torkabin mengalua alu uda, do tunang uda. Dai toku ikut patuduhan mu maho na burju di jolo ni marga di jolo ni simatuam tar lumobi di jolo nami. Palagi aku tinggal di Lipong do. Saya di saula pero bedo roh liboko. Jadi songoni mati ho toku. Ingot mata kida. Jadi songoni mati holai na burju. Ujolo da mama nang sokole. Molo di dok artinya mama ama aha mabay na dok. Jadi pikiran mu datang ileku tanggung jawabmu tu ibu tokol. Sadarion nung nga di pasu-pasu tuah kamu nagabe sabagas. Sidohonok ko di silay, tanggung jawab malay di ibu tokol. Jadi songoni ma, maritoni rodo hamyak kay botom hula-hulam doa kedam. Molotok songonope, ulos na bueno terpasatami. On dan sadia arganyon. Nan itu horsianon adon. Alay, aha mama na niuloso, bolo mak na niulos, molo sorang sadada dana kuhasiang ano, poso-poso, dan tordilea mas manang na perak. Na buha artana, buha hagabew na dang tordilea ni. Alaya hama dilului ma ulos. Asa gabelas daging na las mana pertujuan na mangolu may bana. Jadi songon ni malekku nang botokku. Molotung songon ape. Ulos andon na boyu pasah tami mas-mas mamat tebata. Dan adong dohatan nang tuat dokon. Juma na martangga-tangga dega matungin diga dugaduan. Bola nung marumah tangga dega mahamu mersajuan. Asa makuling mata garing hawana bay palu-paluna. Tubuh mo deh hamu anak buah baju dalam baru matong sepadua. Mati Asal dibuat rumah itu di Jolon itu rumah korga. Tuh matong deh hamu anak bisu dalam baru nama roh marah. Mati Dari bawah kita nama rata meragi berstep. Kamu mah rumah tanggamu na di atas batu mama na tugu. Wasa do di atas batu mama. Asa hot moloropi alogo. Roha bahaba. Na sujadi marupak. Ala boha ala batu mama o jahannam. Alay molo di atas pasir. Molo ro udah manak kabahaba. Murade masusur jala longsor. Jadi pemahatan itu hatta. Satu keluarga bisa berbahagia bukan karena harta, bukan karena keadaan, tapi saling mengerti, saling mengasihi. Kadang boy mengasihi, molo sowadong hatan itu hatta di peok di bagas rohana. Jadi mau lihat emang di Tuhan, dos marohamuna tu dulu tu taruan, asa boy hamuna keluarga na berbahagia. Jala di hoboru, sonani dok ni, oh bapak tua menakin, si matua mengamatu, masai saya. Unang masempak tersinggung nama tua dan anda, kalau nama tua kelas rohana iban. Yang pe masai saya, sama kami molo ngamatua, molo songon na humberkan, pamerek na peasim, tersinggukan. Jadi ima parrohahon, asa boy di jalan yamu rumah tanggai, loh tulus. Peok ma akahatani tuhatta, peok ma hatani sudah keluarga, asa boy pa husor-husoromui, gabe sada rumah tangga na berbahagia hamuna. Di jolo ni natorok nang di jolo ni tuhatta. Da, jadi nyon udah sekiriman dan kakak iboto. Nyon siap kakak mesti santi. Siap jam bila kada do kan? Santi siap. Bibana kado mabain rumah ini. Jadi oleh ate mai Tuhan, sayang dia mari pas-pasu Tuhan tu jolo rumah tangga muna, jadi keluarga na berbahagia, hatop dililiti adorna. Ate asadong pahi dikiring muna. Mau lihat mari Tuhan, mau lihat manang di pungwata sadarion. Butim hatakihat. Mungkin dang pola takas tedaho itu raau, jarang kalau makatai telepon di tete. Dimulati mari Tuhan, mengamat jalo-jalo pasu-pasu ardong sarepeon itu na sejulun itu hani, kok matutudi itu iparsarikommu. As matuturo hani itu hatta, nagabe sibuat dami maho di keluarga ni besar, markasi hoping. Saya beri tegabi ma pigun nami tokku untuk horas tujulan narion. Bamalo maho mengaju sematuam mangguru namion, jala kaholongi ma lain namion, ma nalau amat tamon. Jadi kolas maroham itu asa asima tutu
orang di Punggata di Bagasan Obasot. Sonao tu si Obing do tu buruku nang pola kejang be do honok gitu. Tapi mungkin arti penedun kurang ngerti. Yang tahu kandung. Kalau dibilang ayah kandung, bapak lah itu. Kalau dibilang penedun, bapak juga itu. Samanya bapakmu yang di Pekanbaru sama yang di Bandan ini. Seandainya nanti tak ada niatmu mau minta yang ini itu, gak usah lah, harus ke Pekanbaru. Bilang sama bapak, saya usahakan mau kayak gini pak. Samanya itu, simbolon di Pekanbaru, simbolon di Deri sama simbolon di Bandan ini, ya nak? Ini kalau ulos ini lemari yang nyimpan ini nanti, lemari yang make. Tapi berkat yang kami sampaikan nanti melalui doa kami sama Tuhan, semoga diterima. Cepat dapat momongan. Itu aja yang bisa kami sampaikan. Ya nak? Panjang umur lah. Permusik nami. Pasahato nulo solong mahami to hela nami do boru nami. Bay mamusik na siya nalang dari bay. Iya, uloso.
Daratari tikon inang nalambok manilu Tumago namba nirotokon inang nalambok manilu Daratagison inang nalambok manilu Tumago namba nirotokon oramuge Yoloy Emedisi polo di dalambo malilu Tapi kisi berdagi yang inang dalambo malilu Tarigot tidak ngolo di dalambo malilu Dua masukun oh dagina oh amuge Sude marsoba pulu di dalambo malilu Ya Allah marsin nolong inang dalambo malilu Sude mauli bulu inang dalambo malilu Ya Allah marsida ngolong oh amuge Darat tikon inang dalambo malilu Tumago namba nalirotoson inang dalambo malilu Daratagison inang dalambo malilu Tumago namba nalirotoson oramuge Pasal ng boru. Sa itati ang mga pekakolongan Yang nisopo ni Robea Nasoja di marsira Au siya ko ito kakolongan Sa isogot manogot iyale ito Kudu lamar tutukian Urip po na marsirang Au siya ko ito kakolongan Unang siyak ko kakolongan Unang siyak ko Dipi no apena masay kakolongan Dipi no apena masay Daga Hono kutu hoizo Poda di na tua Naiko na lusota Ito na kasiyan na huli na lagu Oras Jadi songonima di hamu horong ni hula-hula nami pasaribu. Bo, adi dang sauduran nak kening. Ai dang ipabuah hamotong, yes. Romamu jo pariban ng kosoni do boru. Ai nasomal biasa songoni hamial saudura. Romamu jolo. Romamu son. Boru akado akapariban ni Muma.
tuang. Mula pada datang. Mula nama rumah tanggaon. Selaku berguru do. Danga dong natamat. Angko nama rumah tangga. Selalu do berguru. Dilalani las marwanan yang diku. Suro do hami do. Ida bisa penguruan. Sotor sodia pe hami. Ala pada datang wain. Berbagi mak. Dulu do hami naro. Do edam. Elakku do. Berku. Alani las marwanan berku. Titikot. Maiku. Dulu mana hami. Na mga ulit tugunapong mo. O lanaw mananaborom na mga ulit. Misalnya ni, pangido ako. Roha mo. Asa boto. Mujabu ni naborom manang naidiya kan? Wala. Lanaw mananamang ulong ka naborom. Mulong nga hugor mirauli turtabo do hurasa. Holaro telepon nitulang bere paribam mu si Rauli yung amuli benalasir roh aku. Na hurakato hurasa pestaw. Songoni ma da ito paribada. Songon guarmi ma ulahmu di bagasan siganupari. Akan uli maulahon da. Bigay mahat naking hata kahatani hula-hulata, hatanya mang pendeta. Ima nagabi ojahad di rumah tangga mate. Holani ma sidohonoku mulorok yapete he mental musawati mulong ngamar rumah tangga nang buwit tong ina. Ala alam mulong ngamar rumah tangga pariban nagura nga si pikiran. Nakolabara bebara ni basa diri be. Pikiran namay natani amat tani ba? Pikiran si matua, pikiran neda dor namarbao. Ikut ta ba mapemikiran di ho paribada? Song-songoni ma di paribak ku si hobbing. Marnasi doho anggi pariban dabo mu paribak kubur si bolonon. Natabu am marbur si bolon. Aw nga horasahon ni pariban. Asal marsiololo mana marbur si bolon. Aha pena diulek ko saut. Ala ido dah. Ikos satahi sa holo dotong do. Ala ni bau nang mas-mas po paribak ko da roron na usod da. Ala na aru parjolo paribak kusod. Holap ro huportibion seorang paribak ko ngamar pariban. Oh dapet to. Makana lomok ko nang madohata ho ba. Unang mas-mas sama teh. Aja ido pariban basa tahi sa holo mamo teh. Kita ingok manaking hatanya matapad dida doho akka hula-hulat tay. Asang gabi keluarga na bahagia mahamo teh. Jadi do on khusus don. Nung mulai arong namuli paribaku dak karo perong kirima siap parang siya na bang siya bangan. Kita dahor pete he bang siya bangan nami. Abang sideni. Kiripot jo hu paribat tayo ba holak hangguar na ipe si Rauli uliron non uliron. Lasir rohana. Molon khusus majo pasahak perjola teh. Jadi mak di hamuna dua rodo hami akan namar pariban ala lilasin rohanami. Unang berek kamu molo masalah kado satu kidi molo ngaburu anod dang tari dabay. Ala ida malas ni rohanami saluhuna akan namar pariban hita. Jalatang yang nami ma anggiat kamu gabe keluarga na bahagia. Dari songon nidok netua tuwala lak matosik korong di purba tua. Tuwa anak mahamu tua boru dong amu matongin na saur matua. Adong lo behitan mana bay? Boleh herbak kojo. Ala masuk do bapa udaon manang si matuam hela do bapa itu punguan na di huton na di kota Batak sarika huta si bolon pasaribu do nenggolan. Di merdalat do studi ulos nakaning ala hujalo hami do persuian opak nakaning nyoma opak ulos nada. Gabi tu bang. Jadi bermusik. Gabi. Baik kamu nama songo musik na kira-kira. Gabi. Opak kan? Atabaye, aye. Galau atabai, ai. Di gunung tinggi ku temui gadis manis putri paman petani. Cantik menarik menawan hati, dialah namanya manja sekali. Waktu aku mengikat janji, ku berikan cincin permata seni. Tapi apa yang ku alami, paman petani marahku dibenci. Diana, Diana, kekasihku, bilang pada orang tuamu Sambil ngontamu macana. cincinnya berkata kali gitu. Tanda cinta kasih untukmu. Satu, dua,
Ido saya bahasa ulut roh macalak kusun. Di Oh, aku gunung sama tinggi Jarno. ku temui gadis manis putri paman petani, cantik menarik menawan hati, dia namanya manja sekali. Waktu aku mengikat janji, ku berikan cincin bermata jeli, tapi apa yang ku alami, paman petani marah ku dibenci. Diana, Diana, kekasihku, bilang pada orang tuamu, cincin yang membentang jeli itu, tanda cinta kasih untukmu. Pak Masuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak sokok anak-anak kali kering. Ido saya ini bahasa ulut si jalan. Masuk pinangin soskoda, bayar dengan piring kantung, jika kasih tanda dengan adat atau masuk pinangnya. Masuk pinangin soskoda, bayar dengan piring kantung, jika kasih tanda dengan adat atau masuk pinangnya. Pak Masuk. Coba Pak Masuk, tiba-tiba buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami gantar sebagai tanda cinta kasih. Masuk pinang insos koda, bayar dengan pinggoras. Pengonimba di hamu horong di hula-hula nami saluhutna. Hula-hula nami pasaribu. Tulang mangihut sinaga dohot lingga. Tulang nenggolan si hole. Tulang narobot si tumorang. Bona tulang habiahan. Bona nyari nebaho. Hula-hula na martina dohon. Habiahan maebang siagian silalahi. Habiahan raja guguk. Raja nami raja ni hula-hula. Partikyanon hubasatami matuhamu. Sa kota Batam sarapak may tayo sonat eh. Jadi sada hita teh. Jadi pasatay mau tu protokol. Atulang non anong doli kami ulos tung na tibispe ulos obere kapal ma pinasuna. So ni manjo hata sial tulang. Mulai ate. Ito lah kamu sudah kayak beberek kudo. Lek amin Fernando teh. Tung masay lasian roh nami. Ito kubege hamin neng muli ma berem ito inahamu Tuhan. Mulai di Tuhan. Simaruhan Tuhan. Sejol masih tiruam di julun masyarakat. Terlalu meri Tuhan taya itu dah. Jadi so kami itu nga aparjolo homer hela mukti padua na mahilamon. Nga itu si homer hela kan. Kon maloro itu mangaju hela. Tukes nari mas hela itu 2 juta. Nang gabe lari mas hela itu sangna. Pedinggat de bare itu. Kayak lain dah. Jadi songoni mah itu. Kalau kami madok kayak songon dana tua tung balik tang mapagabit madat sia doan. Ari mo namar hula-hula udah tung gabe ala takasam berkami marsi paululuan. Di songoni mah da itu dah. Songon dana tua mo donok kuno. Ador haduka takut di lobu. Ador hati ti takut gun horbo. Nang saruma tua mo to dok leku pair ngiri pahopu. Saha matong tunamar nini. Sahat matunamar nono. Jadi songoni mah nang iho bere. Mengkerang hebat oh sadwa tulang mati. Tulang ni bapak Simatua mau nenggulan. Ada mang dah. Jadi songon sudi nakin kahata pudai netung gadinggan. So tung lagi simatua nakin. Matua. Itu bere simatua. Ikon dinggak komer simatua dah. Bere dah. Dah ikon saling mengisi dotong. Unang terang sampula. Ikon sama berjuang. Iban rodo beto. Satu pikiran, satu hati, satu jiwa sama. Asa malugan na panluga di sada solo. Mangalului na rekod dalam ningolo. Ido nendok ni. Isong ni bahay ito tuha muda. Ako lagi jaglo songon na tuwa. Bagot na marhat eh. Bitang na rumiris o bumanumorok. Anak petong diris dihamu. Huru petong torok. Apa natin kekujur matutong antabian. Mandi dia pe humaringanan. Setotong ma diramot Tuhan.
Jadi songoni mah Jalo hamen non ulos holong na pinasak munay marhiteo buru nami do hela nami. Poha raja nami isi manyan las hubaho ni hami amu horong ni hula-hula nami saluna. Songoni mapangiduan nami raja nami. Gabi jala horas mole ate matulang na burju. Pasat tami matuhamu. Lau patah ulut sami hubero nami on. Bek kamu majo naho bartusi. Harapir ni silidung nang masak akadek dek akada butuh bonana ainung nama buksona minum jala marsa tidak panggil si boru namar baju harapir ni silidung nang masak akadek dek akada butuh bonana ainung nama buksona minum jala marsa tidak panggil si boru namar baju diriku dong boru di kalah dabu atau dilagak-lagak di sifatu yang orang di bagasan adat gatumbo kahindara kaholokan aku laho atu jabu laho modo Lula moto tu bodo mandidaina Itoru isi doli ibatu koromon Dita otoni bana gali-galia Laho atu jabu laho modo Lula moto tu bodo mandidaina Itoru isi doli ibatu koromon Dita otoni bana gali-galia Indara boi pagoto-goto yang bojol mana usoma marpikiran yang motung mano di kata dodo-dodo matung boga hujaga dobor kidaria unang manian pati pogu amang dapat kami nadi karaganan haba-haba pe jika biar lamang saya mau domi laos mati gagal unang manian bagi cakuroham setuntar curako laos mati gagal sadagi madirim patoru marokam khusus di bungami sotungga bejea unang manian pati pogu amang dapat kami nadi karanganan haba-haba pe siga biar namang temong mau domi laos mati gagal unang manian bagi cakuroham sotuntar curako laos mati gagal tadagi madirim atoru barokam khusus di bugami sotungga bejia Siatar si malungu supul dala sidik kalang Totong doa malungu huingot ari pasirangan Huingot madainang tinggal mahutani damang Tarsungkul baru aku huingot ari pasirang Tinggal makamu oras sami yamang Mardalam makami sahat dala sonang Unang lupa ho pogos manang roham Begeo munong baritaku na dengar
kasih hobi. Molo sian hami horong ni hula-hula muna ngasih kok pesude akatang yang nami imam marhitehon ulus. Dohot nang siang horong ni hula-hula nami. Asang dia matutu dia kanauli na dinggani martinangi marbinegi mamat tadi bata. Isahapom may tuhamuna sa luhut na. Asa sa ni solo masa matuwot yan di tigaras. Kung nga hupasa tabi besude. Akasika ni pasu-pasu na uli na dinggani. Sa mahamu tubang gabian. Sa ma nang tubar horasa. Matutu. Malati marihamu sa luhut na hula-hula namin nagkarobongan nabe. Di aris-aris nung katakas tutu. Ijalo hami holong ni rohamunay na markel lagi mardapuk kami parworom muna. Jala Maria iya marulupulup dohami akarajan yang boruni. Nung atung las dagni paraman nami do anak nabi di sialani raja yang boru. Sawan hatai nama tu nama dok. Bagok do nomor halto dulu nomor luwian. Ora sami nama jalo hipas samu nama kalian. Matutu. Mau lihatin matu. Jadi kami makon isi di kalang do sitijo di paropo panatapan. Gabi. Pedamang situ itu ujung ihuha satani. Leleng kita mengodu Say sahat ma Tupan horas ada Horas ma tutu. Jadi duduk hamu memang tulang nami siregar. Bona tulang nami sinaga. Bona nare nami silaban. Tulang mangiut lima siburian. Songonimu saya tulahulan pangulian nami. Si Mamora, Lubis, si Topul, Siregar. Sehali masuk mahawak karazami raja di hula nami. Tuhan mulai manang di punguat tadi bagas tikyon. Ima namar siala matutu nama jalo pamasu-masuon lain nami dohot nang bonami akatulang setiabi di liga-liga tutur. Mula sonari nama katayon ima sian una tulang muna sirigan. Gabi. Yan pulo setiduri bermuda alai maju harwa. Adat nama katai na. Adat nama katai. Jadi ngedian napuri. Anu si nau sok kita. Iya. Jadi na baru. Soro do hamisian bona tulang muna siligar manang na nenggulan. Alita kasdo di boto bona baru ala do bona pasugi nami dangtar bona akka beren. Bere ni siligar. Konong na hulok kabur piga do natar bona ala do tanami pa bona pasugi. Jadi las maruham na baru. Molotung sungonipe nyopar nami sian hula-hula bona tulang ka kelas marohani na boru. Sehingga malitabay Tuhan kasehaton sa ilang gadyang umurmu na boru dohok ng boru dubudian niaryon na hata siyan nang soni tulekku dohot kinang bao di saya linaw dokon mula na makatayo sunari hata ni sirigar do na hudokonon imasyan bona tulang muna. Jadi ang giat matutu sahat pasu-pasui Tuhan muna. Di nama muka par rumah tangga kamu mulai sadarion. Tami yang nami itu Tuhan. Ang giat matutu rumah tangga na pinuka muna. Gabi rumah tangga si tiruon. Jala rumah tangga na takut akan Tuhan. Jadi ison ibu kami do ulos si torok rabu panggoon na mangulos si daging doon. Alay po surahata marhite-hite tamiyang ta. Tapon ni Tuhan do marhite-hite uloson akka pasu-pasu tu hita. Jadi uloson unang berek kamu songon tipis manang hafal. Alay tau nanay ma ingot tamu ulos unang lupa oloy si pasingot. Unang lupa hita martami yang oloy si pasingot idia pita maringanan gabi rumah tangga na diberkati Tuhan mahita. Jadi mulo tungpe songoni hata na cepet na buri pasata sian hami bona tulang muna sirigar manang naninggulan ng soni buru namin na kiyon lasma roha muna molate manang na bona tulang mo marga sinaga nang petor sopi ka hami akaula-ula mo narosyan puton songoni majo ang moro Gabi. Pasal tayo mga tulang namin silaban. so narong diwo kami ang moro ulos na hapal ulos nagadyang ang giat matutu pita-pita namin to apat tadi bata apal ma dihamu panggabian apal lang Matutu. soksoni lang ulos nagadyang gadyang ulos na hapal apal matutu dihamu panggabian ng parhora Maraka tulang.
Di seorang baru. Kita bayro kan atani hahanggit ko na di padyanon. Maulate malay. Las rohani badan, las rohani tol di baga sa tikyon. Inamadjalo pasu-pasu pardongas haripeon. Ima bere nami bawa do bere nami boru-boru. Siak kurian itu hatta marhiti tina posona. Marhiti malay. Cak kami bonatulanmu. Ima marga sinaga, manakula hulam marga sinaga. Asa horon nami ma. Tulay kudo ibotokku. Asa borfa masih tua lau mamalu giring-giring. Saat tamu soruma tua. Di batama anggo na mangiring-iring. Hei matutu. Tu bere nami na dua. Isondro hami. Opung mu marga sinaga. Ima tulang ni bapa. La jelas di rohanami. Hubuk kami di son ulus na kajang. Asa kajang barita gabe. Kajang barita horas tupakon itu hatta. Molo uluson. Ulus ibadat do. Molo mangulus itol timuna. Siat Tuhan ido. Asa do honon nami ma. Asa makuling do taganing. Anak ni hau do palu-paluna. Pita-pita nami tu debata. Songodot tahun ni hatop pa mo ngabing-ngabing. Dala anak dihamu. Gabe buha baju. Hei matutu. Gabe dala horas. Son rohami hula-hula muna sa simamoran le tumpe. Songonon sotoro piga hamile as marohamulale. Sedita bai Tuhan ma akad alas ni doro hadiamu doho panjang uruma nang songoni tu bereku. Las marohamu te bere. Ay songonot do be otik do habison anggo hula-hula simamora. Jadi sedita bai Tuhan mariamu akapasu-pasu. Maleate. Sa taima tulang nami silubis. Doho iboto nami nanita. Iso nito rodo hami hula-hula margalubis na dong di padanon. Babahon natotong do hami dohot marlas ni roha. Ala ni molo pesongonon perjongjong nami dohot kararo nami to las maroha di badan muna las manang roto di mute. Jadi di hamuna dua pengantin baru. Tang pola gejang beda honok buhata. Seluhut na inon totong doha mo martami yang tua mata di bata asang giat telehon hasadaw ni roha mo tuha muna iman na bentuk rumah tangga bahagia alay jumulo ma patupahamu holong di tonga-tonga ni keluarga mo hata ni debata na madok isada kurin bid sa 10 ayat 10 na madok alay tulu do nahot hapor seaon pakirimon dohot haholongon alay haholongon do naubal namar lapatan doy dihamun dua bere jumulo masuak kamu holong namar si holongan ito nga ni rumah tanggamu asa suak kamu holong maradopon na dua unang perjulo suak kamu holong maradopon na dua olo kebe pecah pardongan saripiyong alani gamos dohonokku suan maholong ito nga tong kaning keluarga muna holong namar si holongan ala nima ison hubuk kami do songon ulus si torok rabu asang giat marhiti tamiyang nami katulang mong asa songon torok rabu lusoma tutorok ni pinopar muna paso-paso ni tuhata tu akar na miguton asa dahonon naima tidak ben hamar-hamar marupa may itubonan ni pisang molotarsor kamu berbeda suatu ngadok kamu mangido sirang matutu habang minna pidong siguruk songgok matu mononite molo sada hamu namuruk sada mahamu si buat dami matutu asada konon naima tubal la matu busik korong di dolo di perbetua jumpa ma di bulan na jumpa di tahun na tuma di hamu na anak do boru dong hamu na may sarma tua matutu Torok rabu tu anak do parmen nami mangido mahami tu rajai ulang termulak kamu raja nami nang roro hamin nan songo pasangapok kamu hula-hula nami lawan marobamu tersong ni mapagidon nami ke raja nami gabi masalah horas pagidon mo katulang jadi songo ni mang guru beda magodang naho partusi Basuh-basuh kami oh Tuhan, sayu segot kami bibi, saya pegot kami Tuhan, lehot tua bobobi, di porti bigot, bain maaf Tuhan, hawaran dilas biroha, tuna masaki, tuna dangoli, dabe pangapuli.
dosa di berkobomi kalu musuhi si bolis pangagori. Pasu kami oh Tuhan, sayu sekot kami bigi, saya pehot kami Tuhan, lehot tua bobogi, di portibion pain maal Tuhan, si batu bahada bekon, pain maha kami, saur turohai, nama siga somadi. Pasu kami oh Tuhan, sayu sekot kami bigi, saya pehot kami Tuhan, dehot tua bobogi, di portibion main maau Tuhan, sirano tiga holokan, komu tobu bang kami ya Tuhan, marparangin adingkan. Ora Jani ulah nami neng rumah kami lahoma nama rob berajai hula nami alai raja mi pangeran nami bolo petung otik mangsusadia raja nami papayan nami sepa nami tu hamuna sehingga batu tu tekanan ro bubal kasano boy pasaton nami tangyang munairo raja nami siworo muna tu hatap asanggiat gabina di ulah nami seluruh pinahan nami tersoni raja nami sohon hatan nama tua nama dok dan sudah indah purung atau sakok palia. Dan sudah coba do nami yang raja nami pemain nami na susadia atau raja nami rade mamusi saroh kami amang permusik nami nang borhat nama kami sokon nalaho mana para paulan nami masakap na sida pada mang godang sepas-sepai dihita sudah borhat tidak pengen lau madala ni dalabi sai donganan itu kadi doho di badala nabi jalamar si hotma rohamani opatai naso paso buhon naho sarnotu si josulai siapa mengaku saya pikiri Arya Borgidi saya roti pahut batu patulo monai asa marutung marbulia dinasa monubi dohok lakabi saya pir matodi molo mau pedalami bola pesi harmonisi amar si hokotma rohamani yofatari naso paso buona ho somon tu si josuai una merek batik siapa mengaku saya pikiri Arya Borgidi saya gadoti patu baholo tulo monai asa marutung marbulia dinasarak tabi dohot nonubi sai bir matodin molo mau pedalamin borak pesi porsagopi udang mabi arhodisi orang ni hula-hula muna saya ditebay Tuhan ma aka gabi na niula sino na pinahan tutorok na pinopar ni dihamuna paparan ni ambur na masa songon hatan ni nama Tuhan madokon tutur na dakadaka kadi ibing-ibing rohang marsoba uhud mardongan hebing gia matutu
mabita ma dia mata di bata saya ditabai Tuhan ma akasilas ni roha. Jadi son hatan ni matu madoko niris menati baho binay matu sale-salian. Oras mahami horong ni ula-ula muna na macalo. Tugada na madiha musika nina mangali. Matu Maulate bahadi hita na sadalan. Songot taringot soba ni sisadahata mahita. Oh. Sisadahata mahami songot ditaringot hamuleton ni soba muna. Baha. Lasas tuang mak. Gabi masalah horas parmusik nami. Tinawat tiyo binatu panuhatan. Bay masiti tiyo asadio ko kami horas tuluhani. Lele kita mangadu sa isahan man tupar horas hadan horas man tutu horas. Jadi lek kami berpartikit tutulang nami si Tohang. Ala ni mang waru di las ni rohanami nang di las ni rohatta. Dinaung majalo pasu-pasu pardongas saripeon ima bere nami di sun doh buru nami siat tonga bagas ni joroi jala marhite na posona naung majalo pasu-pasu. Ala ni ma mang baru jongjok kami di sun si Tohang suang soni nang hami saluhukna si pituama dohot buru bere nami. Molotung sono pitorok sopiga hami las marohamuna nong disomahami saluhuk nasibe dan boru. Amang boru di haroro namion, di tikyon, di patu pahami do manang dibuat kami dusun ima ulus si torok rabu ulus na gajang. Ang kiyak matutu marhiteon gajang mabarita horas gajang barita gabi tujulan nyarion jala torok ma pinopar ni amang boru nami saluhuk. Suang songoni nang dibere nami dohok boru nami dison dinaung mamuka pardongas saripeon nasida sayang giat matutu tujulan nyarion gabi keluarga na bahagia jala keluarga sioloi dewata si huton tuhatai nasida jala songon hata tangiang manang pasu-pasu siat tuhatai ang giat matutu tubuh lak tubuh sikoru tubuh anak tubuh boru ima bere do boru namion tujulan nyeron sai tetong ma tu saur matua matutu jalahu pada padua halihum ma ni patikok kujur main natu dulu ni tapian tu dia pe bere namion do boru namion mangalakka sai tu sima dapotan persaulian matutu jala hupatulu halihum ma boru molotung na itabay aka dong apen nonate di tabay asa saha ni sulumen na saha tubotean ni tigaras liling ma kita mangulu jala saha tu panggabian saha tu parkoras matutu soni ma hata perjulus yang kami hatai hata taban hupasahat tami ma tu bapa udakku iso siburiat. Balas maruhamuna. Tujuluan nyarion ida numasau piangan ngami. Jadi lihat Tuhan ma diho hai pason do dihalak sopi. Jadi dapat Tuhan ma gajang nyuhur di hamuna. Jadi di bereni ba ber mahurok kosonare alani. Parti jongono tangi. Nunga majalo pamasuk-masuk kamu sebagai seorang Tuhan sei jari sederion. Jadi di dikti sederion mahamu so siaka poson lao tuhaduau. Jadi piok pamu mai hatani Tuhan nang pinasanya pati tanakani tuamu. Sada mahamu tuturuan, sada mahamu do tuduluk. Batung penwai. Dison hubuan ulos nagajang. Ulos si torok rabu. Basongos torok ni rabu ni ulos oma. Torok ni pinoparmuna tujuluan nyarion. matutu Songoni ma hata
Matinang dita saluhuna. Abang doakan boru disojong-jong dohami peribamu. Ay bihabe nun. Nyaku sukunar hai pertuba rodo sudi marsugo inamudo. Ale bihabe nun tol maroro sawahana perpiakna. Tuk songoni piakang abang las maroham. Jadi ulat tadi bahasa dok keberang tunggagak masa bagak. Idu api bolo pos roha tu Tuhani. Pos roha mangasak Tuhani delia salhu na pangidoan. Jala pangidoan besana zulu mese on na masa itu anak ton nemu tong di pasal Tuhan. Mulai ate matu di Tuhan. Sauk mata sakka bang di wasta biang tak. Jadi mana tom mersu keluarga na bahagia si turun di jolin jolma lubo ma jolma di Tuhan tak. Ini masih orang kutak kang boru. Jadi songoni orang tua abang rentuh. Adok kata di bata adok kusuk persal mensar dulu pitu badokon molo so jahoba pauli bagas lu jabing do nama deina. Bolo secara kekeluargaan nomor satu sarosek mal nomor satusan. Kucina sudah dihamun do. Dang nator pun kucini kebahagiaan mu nak sesan. Hamun dua kusina. Syaratna songko madabang. Sorari honga rumah tangga. Ngari jaga hobat pasat bagas ni doroi. Beri sana posona. Dang boy buat terung bisina jual tu sonari be. Pertama mersugo hargai para pemain. Paduaon hargai mersugo si batuam. Anggoi sangat mak. Bagak mersugo akan burung doa bangun. Benoni keluargasan para pemain. Alana horo kucina. Horo mababagak mersugo keluarga sudi. Bolong sangat di beko keluarga nisa para pemain. Pasti anggoho pedo bang pasti doang gorok ko di markusubulun. Ah nama lo may leki mga tugeleng na. Gabi do so doni zolma. Jadi pos roha nabi di tabang nabi. Asa jadi mempersugut to keluarga si tiruon. Keluarga orang bahagia. Asal songo penduk di pertanda kaning. Muba matong sianda soha per minggu, gawe per minggu. Patonok madiri pituhani. Saluhut nasa pangiduan lian nama toho. Di masih onok kutuh bang. Kata kona teban. Memang permusik nami naing pesatun ulus mahami tu bere nami adok buru nami bae musik nau bartusik. Saya bentuk tulang. Bagi don nami karaja nami tulang nami. Bolondong sipulon nebek kamu ulus tu anak do parmen nami unas termulak kamu hok mahamu bersama muna roro hami neng mana baro bahamu raja ni hulo nami songoni ma pangeron nami do elek nami katulang. Ya biang mur. Pangeron tulang. Baik kamu ma amang. Permusik nami. Ijulu ma, ijulu ma. Sai paia ma Jesus di ngoluta hangolua marangkatanai tagula komano boni rogada tapadao majati rohai moro Jesus domia di rohata panguluta tarasti rohama ada neon moduni para dagingon di tuhata radeno isude para siroha datu kali debata sigong kong palu tadi so masa ditage tolong dituhani disude nanti no panai
Tuhani di sude nanti no panai. Dihita nungatung las rohanami babana muda songon ulas sab rabu na pinasa muna tubere mudo baru muna di salani kerajaan nami bono muna maha anak nabi da parengon tengah muna senggiak matutu atap nasida dapotan ditili adorna jadilah dajana ini yang muruk dina rohamen nalaman bahamu mengelek dohami tu ada rebon dia kehulan nami bolo petung songon yan non dalam nami marsopatu rajai hulul nami otik manang susadia raja nami materi batama teton namang gogek kapasu-pasuna songon hatai nama dua nama dok dah sudah inna purung angkat susak balia dah sudah inna ada do urum lau pasangapun hulul niba tungpe pemain nami na susadia raja nami radai bahamu disi saroh kami manabaroba amang para musik nami naing borot nama kami lau manapa hulul nami pada mama godang sebah-sebah Tuhan, hola honora
Raja. Ai hono rajaku Tukoro Tuhan Hono pamodiaki Di perngoluanku Dio matanaku Tongu aku lakubi Hodo Tuhan Haporusaki Ai hodo Tuhan Hola corona lagi Ora. Munau sei tugadana ma akka nani ula muna gabi nani ula sinurna pinaham muna jala horas ma diakka hatol mau sai totong ma di pasu-pasu Tuhan kamu jala diramoti Tuhan di dia behamu nalaho mangalakka songoni ma hatasyak kami amang boruh mau lihat ma jadi di tikyon naeng pesahton nami ma songon ulus panggabi tu bere nami asa menarik penggabian Pak Horasa nih asa di pasahat. Bapak udah Pak. Hamu sian bagas njoro ni tuhatai marhite na posonai anggiat ma tung di dia pe hamu sugut ima sulu-sulu muna sian nahatani Tuhan na sian bagas joro ni Tuhani dah sada marohamu tu dolo tutaruan unak kamu marsi alusa-lusa songok ko majo boru sotong gir-gir peho tua mamani halak ikon hamu nama marsadani roha unang gir-gir ho tu bawa sadok sada marohamuna ho pebere rinto sotong gir-gir ho tu ina-inani halak iko sada rohamuna dah on nama dongammu marsi sukuna on nama dongammu tu dolo tu taruan unang aladong di berko boru-boru say songon nasir roham ikon on nama dongammu marsi sukuna sada rohamu di rumah tanggai asa boy hamu tu dolo tu taruan dia pehamu mangalulu ya papagana lomaki saat dilihat Tuhan madihamu hai pasodah ngolaki kata lumubi di bagasan botarion sonang so ribu-ribuan do hita marhiti belum muda dia si umpi mbak amar tua oleh alemar tua ho di benodo di besirinto alana alani ordo iban nagabi bui ho saur matua anggurang manguli sirintok yan ahawroa bui saur matua tanya koma manang na perjulu piaw manang na perjulu piho tanya koma to mate ho lepas na matangamu dang songona habiak kana namati inda dia dorana jay nga lepas betangamu jay open le ba pikiri sirinto ala na nga sangapo di bahay do bursi pulo nun lupa sangapok kamu da jay kami pe ba ala ko na dua lupa sangapok kami Ima, unang songon na kaharuham muna, molo, sirintun, bang sada tua di kamu manguli dah, jangan kamu ngabuy lepas tangan, ngasaur ma tua kamu tokin naik, ima, abuy maralaman, itu, baik kon, ba manang na Turki botok kepet ahau muna rentalo muna i hamuma. Jadi song nido da bere ba mau liate ma alanunga majalo pasu-pasu pardo nga saripeo kodo boru si pulunon sian
Jolo ni huriai marhite na posona. Basa yang giya ma. Sai di pasu-pasu Tuhan ma. Sai songon na nido ni amat tapan di tanah kima. Iko seberdoto. Unang rupa ni. Bagabi tur. Mengelumbi kiunggulan. Kiunggulan puluh hasa baru. Bagak. Jadi mana. Moloho beredo to buru. Sai. Songon na nido ni amat tapat di tanakin suara si bagak tapi garizer kya arwaho basura hu boto hiako ayaw pa ana parede itu dah paredau babusuk kudu muituala alai ordo pi hu boto ho parede nuk bigin kin marede ho aga diri ko kape dak awrang terulakan awbe eima pasong ni masih donok bere doto sai pikiri ma asalas rohani si medua mo bapa odo omaon pikiri asalas rohana unangi pikiri ho itu mabaju ni rohani halaki ho bahama sa mekel idu sa honum bolong mekel si dohonok kubere do tuburu tangi homma tangi ako iko kuhu do martangi ako songon nido ni matapan di tanakin ayah tapi pasu-pasu nito hata ikon natapangi dulu ikon na ipangi dohamu jadi ma jadi asa haru tulus rohani bapak odo omong wasarduk bohama salah serohana pikiri ma dan itu orang namang ulay itu juga nuna hoda alay ma pikiri bohama salah serohana baima tungbay jesong nima tung perupani hola tu sirinto do tu bursipulo non alamar hiti honor don waeng jong jong aw madoha tay so sudi hamu kaberekku tubu ninyo si obingo do botokot sudi mahamu nadapotan hataon hata pasu-pasun saya di pasu-pasu tu hatta mahamu lumubi hamu kaberekku na di pangaratuan song ninang di huta basay dapotan nakanauli mahamu say parwaho kamu ma atak kunakin bah ikuku gugu hamu manguda mabokor kumanda mambarsuhu cobi bu jadi sedia anggota kamu jadi tong ni pikir hamu iku mabokor babay num oh napagay ito tong ni mada ito tong ni mada bere jadi saya bisa hapot tuhat tama pasu nai nagurangi Tuhamu na dua, martangiak kamu, di songon ima songon sah nihata sianau, tu sudi mahamu berek, mau lihat ma, jadi alai dohum, tulang, ujo pada dia mu ya perbutir dia, ngaberes tulang, ajai asa kupau pohami hoborudo to bere, tutongani bagas. Jadi idohumna jadi asa jong mahamu asa borhat tita utu kami mahamu tuje itu ngada saya mau pemana uli mau pema parhorasat tujulan nyarion mobi dihamuak kaberek kusudi mau diate kamu mamang permusik nami asa itu kami bere naminya guru nami yes. Tadi itu kita tunggu mah, kapeo tunggu. Tadi liko macam 10 hari. Setialah setia sampai mati seperti Tuhan Yesus.
Apakah jawabanmu untuk kasih setialah, setialah, setialah sampai mati. Berdoalah, berdoalah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, berdoalah sampai mati. Apakah jawabanmu untuk kasih berdoalah, berdoalah, berdoalah sampai mati. Ku menang, ku menang, bersama Yesus ku menang di dalam peperangan. Ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Haleluya, dia bangkit. Haleluya, dia naik. Oke, masuk terus. Haleluya, dia naik. Roh Kudus turun. Haleluya, dia bangkit. Haleluya, dia hidup. Haleluya, dia naik. Roh Kudus turun. Haleluya, dia bangkit. Haleluya, dia naik. Haleluya, dia hidup. Roh Kudus turun. Sangat ditolong, saya sangat mampu tiada. Ledek kita mamolu, saya sangat mampu berhoras saja. Horas tutu di dalam bodoh. Oh hasian Guru namin na wakar, ulat kesadaran punya karyawan, asal masih kau. Jadi di kita selalu mengacu supaya rata-rata asal lalu berkulat tak perlu mah juga kasih turun ada masih pun acara sekali masa kita karuang. Tapi jangan horas. Sorry mana ni kita hula-hula. Belum pernah raja naik beton, pernah pernah naik beton 510. Bumi mai kan isu pada raja naik mangolota. Bumi mana waktu guna ni orang semua ni tak kepala sekali. Kalau bumi bisa duduk nak bola suhut. Rumah hamba waktu mangguda. Ya, hamba nak tuan awil tu muda. Sebab kita mah